bagong blessing karon guys. Blue Marlin naman siguro ini nabalo. Pagkadako-dako man. Oh. 5 kilos siguro na nabalo guys. Dako. Napon tayo tangigi. 3 kilos siguro na tangigi. Napalay paguli na to karon guys. Kay medyo maluyan tirada karon. Ganina. Yung nakadawi sa balo guys na pamao no. Kaon manggaling balo sa nina yan, pakabad. May na lang. Guys, Blue Marlin. Ito guys ang Blue Marlin. Ay peraso na. Ay 3 kilos uno. Pares lang kalaki guys. Pares tag 3 kilos. Gusto right. Kada ko sila ng balot. Ay, wala kabot. This 2.8. Pinta daw. Ano na?